Zennán niki Arakan State asé Bormar, Arakan Stateor Rambiri cóor, yaáni Ruwang cóoror mazé Januarir 8 tarík dinor 1ta 20 minitor mazé zibá niki military councile air strike goijjé, air strike goríyoré hodún Ruáingga mara giyé ar hodún gáil óiye, yián aijjó foijjonto añára fottí zone detailor sáte nozaní. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Mor báiyain, aijja onorár muúntu kessú Arakan Stateor ocántir hóbor loiré házir óiyum. Hás gorí acá gorír onorá video ekká lamba óileyo onorá video fursot saiban. Aijja din tarík óilde hás gorí 12 tarík Januari 2025. Tóile añára sai hóboror detailoré. Zennán niki Arakan State asé Bormar, Arakan Stateor Ruwang cóor zennán niki Rambiri hoó, yiánor mazé military councile Januarir 8 taríkor din, dinor 1ta 20 minitor mazé zibá niki air strike goijjé, yaáni zibá niki jet loiré maijjé, híbar mazé hon farar mazé hodún manúic moijjé ar hodún gáil óiye, ennán añára fursot detailor sáte nozaní hélla bóliyoré. Aijja acá gorír onorár muúntu fura detailor sáte aññí hoiyúm bóli, onorá diyan dóri fúniban ar video share mari diban fottí zone. Tóile añára sai zennán niki Arakan Stateor mazé Rambiri cóor asé, Rambiri cóorot zennán niki Cónimiyo fara asé, yiánor mazé military councilor torfóttu zibá niki air strike, yaáni jet plane loi zibá niki bum hámela goijjé, híbar mazé hoó Ruáingga moijjé ar hodún gáil óiye, ennán de asé zibá niki Mog bagi asé, híbar torfóttu Januarir 10 taríkor din 2025or mazé hítara ekkán hóbor nelaiyé, yaáni saráng hísabe ekkán detail sáte nelaiyé hóbor yiánor muúntu zana giyé. Tóile añára sai hítara zibá niki Mog bagi asé, Mog bagir torfóttu hondilla gorí likké, hon torozor likké hán saiyúm. Foóila lombor mazé hítara serial lombor likké, híyar baade tará nizor nam zibá niki manúic moijjé yáto añzí giyói yáto gáil óiye híbar nizor namoré likké. Híyar fore 3 lombor mazé tará ki likké, tarár bocór likké. Híyar fore 4 lombor mazé zaiyóre hítara bafor namoré likké tarár. 5 lombor mazé zaiyóre tará lumiyu basa, hon dórmo, hon koum yiánoré likké. 6 lombor mazé zaiyóre hítara zibá niki hítarar ham ki, hítara ki goré híyan likké. 7 lombor mazé zaiyóre hítara hon farat táke ennán likké. 8 lombor mazé tará mecá bóli ekkán likké, mecá mazé tará otbondi gorí diyé. Tará ziín niki Mog bagi asé, Mog bagir torfóttu hóbor nelaiyé de héçe total manúic aññí de 38 zon, 38 zonor mazé 26 zon moijjé bóli hoiyé, ar de asé 12 zon foijjonto manúic ki óiye bóli hoiyé, zohóm háiye bóli hoiyé, total 38 zon manúic ainné. Héçe bútottu hítara ziín niki zaiya sóiya goríyoré leis ókkol ainné, héçe bútore hodún moijjé, ar honnó hon farar, ar de asé honnó gáil óiye, ar hítara hon dhákottu sukóttu óire, mukóttu óire, hottú duk faiyé, hontú zohóm óiye, endilla ókkol ainné, ar ziín niki morar lac faiyé, endilla leis ainné, ar de asé lac no faiyé, héndilla kessú tará leis ókkoloré tuli ainné. Híyar fore zaiyóre ziín niki hás gorí musolman asé, musolmanor leisoré tará tuli ainné. Ar ziín niki héçe air strike goijjé, air strikeor mazé ziín military air strike goijjé, héçe bútottu Mog bagi moijjé asé, héndilla Mogor pablik ó moijjé asé, Mog héndilla daira óiye de asé, kintu hítara leisoré no ané. Ar ziín niki musolman asé, cúde musolman hoó de híinor leisoré ainné. Kintu yián ekkán ki hoói sailé, ítara ekkán ítara boro planning gorí hás goittó saádde, duniyaré dahái saádde, honnan hoói sailé, añára musolmanor hóbor gari ókkol rakír, ar de asé Ruáingga musolman ziín asé, ítara moredde, ar de asé larái zulumor mazé tará sámana goredde, héndilla híinor mazé añára hítarar yadgiri ókkol, ar de asé hítarar takis ókkol añára takid gorát así bóli hoiyé duniyar muúntu daháibolla bóli hoiyé tará leis ókkol aníyoré duniyar muúntu show goredde héndilla dahá zar. Acá gorír onorá video saiyóre fursot buzí faijjón. Ar de asé onorá video share mari diban, ossé YouTube channel ottu saidé óile onorá YouTube channel bóle subscribe goríban, ar Facebook page ottu saidé óile Facebook page ore follow gorí rakíban. Aijjar hóbor óilde eddúr, añárar hóbor soiya fúniya like, comment, share gorí onorá beggúnoré tehé dile sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.